Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer efirdä. İsteerim açıklamaa, ani programanın süresindä biz meraklı insannarlan lafederiz hem türlü başarıları, türlü problemaları bu studiyada kaldırêrız. Büün lafımız gidecek başarılar için, eniliklär için hem teklif ederim hepsinizä büün bizimnän birliktä olasınız. Biz bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza dönecez geeri da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirlerimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, başarılar için büün söledim, lafedecez da olmalı, şansora gördünüz, bekim işittiniz. Gençlär, bekim angılarının kolaylıkları var internet sayfalarında, internet dünnäsindä gezinmää, görmää. Onnar olmalı mutlaka bilerlär, ani Komrat kasabasında bildirildi bölä bir iş. Uşaklara deyni ingliz dili kursaları başlayaceymışlar, başlarmışlar. Biz büün teklif ettik studiyamıza bu kursaların üüredicilerini, kurucularını. Lafedecez büün onnarlan hem isteeriz, ani onnar bizä büün annatsınnar bu unikal hem gözäl proekt için. İlya Karaseni hem Nikolay Arnaut büün studiyamızda. İkisi dä ingliz dili üüredicileri. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Musaafirlerimizä ilktän taa isteerim sölemää, İlya canabinizlän biz vardır buluştuk, tanışêrız, lafederiz, yolcuda gidärkän başka problemnärlän dä, soruşlarlan da varınca biri-birimizä, ama Nikolay, sizi büün siftä göreriz studiyada. İsteerim biraz kendiniz için annadasınız. Adım Nikolay, Nikolay Arnaut. Bän artık 3 yıldır Komrattayım. Asıllı bän kongazlıyım. Bir zamandır Türkiyedä üürendim. Orada da inglizcemi geliştirdim. Hem bir yıldır volontör olarak İlyayla bilä inglizce klubunu ya da inglizce kurslarını çocuklar için götürüyoruz. İlya, şindi isteerim canabinizä sormaa, siz neredän bu gençleri bulêrsınız da yanınıza toplêêrsınız? Çünkü İlya bölä toplêêr yanına o aktiv gençleri, angıları bölä volontörluk, fayda işleri cümneyä getirmää isteerlär hem getirerlär. Neredä bulêrım, bilmeerim. Allah yollêêr, toplêêr bizi barabar. Benzeriz biri-birimizä. Bana kalsa çok gençlär, kimdä var bir türlü intereslär, demäk, dünneyä açık bakêrlar, dil severlär, uşakları severlär. Genç bobalar, biz ikimiz dä genç bobayız, genç çocukuz, inglizçä ikimiz dä bileriz dä, ölä dilimiz uyêr. Ama biz ikimiz iki adam üüredicisiyiz, ama var taa bir genç kız, Katya Kurteva, o da bizimnän bilä üüreder. Hem bän şaşêrım, bän artık işleerim, üüredici işleerim, ama bu işi volontör olarak parasız yapêrız. Ama te bän şaşêrım, nicä Nikolay hep işleyeräk hem Katya, hep o kız, o üürener doktor, universitettä zor üürenmää doktor, pek çok iş, ama onnar bulêrlar vakıt, aftada birkaç saat taa üüretmää uşaklara da bir baaşış gibi, parasız volontörluk, iilik yapmaa bu Komradın uşaklarına. Bän şaşêrım. Onnar benim için örnek. İlya, sölediniz, ani ikiniz dä genç bobaysınız, olmalı o problemalarlan, angılarınnan karşı gelersiniz hergünkü uşakları terbiye etmektä, sizi birleştirerlär. Uşaklar lääzım mı, diil mi lääzım ingliz dilini büün bilsinnär. Biz, elbetki, bu iş için lafedecez, ama ilktän isteerim biraz annadasınız bu kursalar için. Geçän afta, bän doorusundan söleyim, internet cümnesindä gezinärkän bir avşam gördüm, ani var bölä bir anons gibi bir şey, ani başlarmışlar kurslar. Nesoy geldi fikir yapmaa bölä bir kursa? Öncä, bana kalsa, genä vardı bölä bir şey. Vardı mı? Yaptıydınız. Başarılı mı oldular o kursalar? Hem açan ikincilää başlêêrsın bir şey yapmaa, elbetki, analiz yapêrsın ilk sıra, alêrsın, ne etmeer ya da nesä düzmää lääzım, neylän ayırılêrlar ilk sıradan ikinci sıraya bu kursalar. Buyurun. Bän inglizçä üürederim artık 12 yıldan zeedä. Taa studentkana universitettä Başladım üüretmää, ama o bir iş, o paraylan kazanmaa, deyni, üüredici, kurs. Ama şindi biz te 5 yıl geeri başladık başkasınnan, kim te volontörlar, parasız üüretmää. Aftada 1-2 saat baaşış gibi. Demäk, vakıt var da, açan ana-boba, dostlar, başkası bizä parasız sevgi gösterdilär, bilgi verdilär. Parasız. Bän dä hep ölä taa 20 yıl geeri başladım inglizçä kurs üürenmää. Bir üüredici gelärdi Kişinövdan, biz ona para, yol parasını sade ödärdik. Da o gelärdi buraya Komratta, parasız bizi üüredärdi. Parasız, te ölä ii insan, ii ürekli insan. Da vardı grupamız, te orada bän başladım üürenmää. Da şindi geldi vakıt, da biz etiştik o momenttä, ani üüredelim biz dä. Var başka işlär, ani yapêrsın para kazanmaa deyni. Ama var yaşamanın bir parçası, ani yapêrsın iilik gibi insannara. Da te biz etiştik ona, da 4 yıl geeri başladık üüretmää uşaklara inglizçä, toplayıp da, ama diil şkola formatında. Zerä uşaklar şkolada var inglizçä. Ama bölä klub, diil formal stilindä üürederiz. Belki deyeräk diil format stili, o yaşta uşaklar, angılarını siz toplêêrsınız bu grupaya, o yaşta uşakları gerçektän pek zor ayırmaa telefonnardan, hem onnarın dikkatlıını çekmää telefondan sora bu inanılmaz bir iş. Metodikalar mı, metodlar mı, ne soy siz çekebilirsiniz bu uşakların dikkatlıını? Bizim ders ya da bizim urok deyelim, bir saatlık biz çok zaman ayırmayız. Neçinki uzun bir süre olursa, çocuklar hızlı dikkatını kaybederlär. Uşaklarda da. Da onuştan biz biraz kiyat, biraz oyun olsun, biraz sadece bölä bir sohbet, konuşarak, nasıl gün nicä geçti, aftada nasıl yaptınız, evdä nicä işlär, bölä bir formatta geçer. Bizim burada kitaplarımız da var, bir dä kartoçkalarımız. Kartlar. Da, belki gösterip onnarı, asoţiaţiya kartları. Çok temaları var onnar. Biz dä bir temayı aldık. 62 kart var. Asoţiaţiya deyeräk inglizcä laf. Ölä gösterip. İnglizcä laf var. Bir dä rusça laf, asoţiaţiya. Ve biz bir aylıktır, deyelim, bir set. Bir set geçeriz. Bir ayın bitkisindä bir turnir gibi çocuklara yaparak, biz çok fayda, büük fayda gördük. 60 laf, neredäysä yarısını herbir çocuk sonunda biliyor. En azından yarısını, ölä deyelim. Bir set demäk, bir komplekt. Bu komplektta 60 kart var. Onnar bölä gösterersiniz, deyelim, burada suan mı, morkva mı, nesä, çocuklar lääzım tutsunnar, tutêrlar aklında, ama 60 laf ingliz dilindä bir ayda o gerçektän başarılı bir rezultat. Taa küçük uşaklara deyni. Te bütün aya, bütün yılda 700 laftan zeedä çıkêr. Super, bu gerçektän. Hem o oynayış formatında. O diil, otur, üüren, yaz. Yok, oynayarak. Te bakın, to say. Nasıl o lafını üürenecän? Te rusça hepsi biler. Сказать, сеятель, say, сеятель. Benzer dä bölä asoţiaţiyalarlan. Ama bu bir metod. 5-10 minut kartlarlan oynêêrız. Sora te Nikolay dedi gibi, kiyat, sora drama, sţenka yapêrız. Te sän tükana gittin. Magazinä, supermarket. Ne sän alacan, hem nicä sän ödeyecän, nicä sän lafedecän. Üürederiz birkaç fraza, model, onnar çıkêrlar, annadêrlar. Biri bekçi, biri kasada, biri satın alêr, problema olmuş, gülerlär, ama bölä üüreneriz. Sora çay içeriz onnarlan. Sora te Nikolay dedi gibi, gramatika, laf, türlü-türlü. Sanêrım, çay içmää ingliz dilindä beenerlär, severlär pek. Hem pek. Hem pek severlär çay içmää. Kaç uşaanız grupanızda var? Hem yazal, annadıım gibi, onnarda yok, tefter yok. Onnar gelerlär boş ellän derslerä, lafederlär, gülüşerlär, oynaşêrlar, sora giderlär. Kaç uşak? 8 ya da 10 uşak. Optimal variant. Optimal variant. Da bir grupada var. Taa çok biraz zor geler, ama 8-10 uşak, 10 uşaamız var. Hem onnar için pek kolay bu süre geçer. Neçinki gerçek oyun gibi. Geçän ders ya da geçän urok bir uşaktan bölä bir şey işittim. Ama burada pek islää, burada diil nicä şkolada. Elbetki. Diil nicä şkolada, onun için dä pek severlär gelmää bizä kurslara. Şkola üüredicileri büük iş yapêrlar. Bu pek önemli. Elbetki. Ama şkolada taa zor, zerä klaslar büük. Sora hepsindä motivaţiya yok. Programa sınırlardan çıkamêêrsın. Programa sınırları var. Da bu, sän bakêrsın da, üüredicide var çok iş, neyä ölä uysun te o sınırlarda. A biz taa boluz. Biz volontöruz. Bizdä var tek bu kiyatlar var, nicä başka kiyadı alalım. Biz taa boluz da analar, bobalar kimi kerä gelerlär, bakêrlar. Onnara her kerä annadêrız, göstereriz, ne olêr da, onnar da bakêr, nicä gider proţes. Da biz taa boluz o işi, bu diil formal kurslarında bu var bir plüs. İi taraf diil formal kurslarda bu. İlya, ama taa bir önemli faktor var, ani bu kursları, elbetki, siz başlattınız. Bir yıl, sölediniz, geçer. Sora, bir yıldan sora ne olêr? Çünkü uşak ingliz dilini bir yıl üürenärsä da iki yıl ara verärsä, bu boşuna bir iş. Uşak ötää dooru hep lääzım ilerletsin, hep lääzım, sizin kursalarınız olmasa, başka kursalara gitsin. Çünkü bu ölä bir adım, bir başarı, angısına adım-adım kalkêrsın. Biz 14 yaşına kadar uşakları üürederiz. Ondan sora, onnar büüdüünän 14 yaşına kadar, sora brakêrız onnar. Kaç yaşından 14 yaşına? Başka variant. Kaç yaşından? 10 yaşından. 10 yaşından 4 yıl onnar serbest gelerlär bu kursalara da lafederlär. 4 yılın süresindä lafederlär mi? Başlêêrlar mı lafetmää ingliz dilindä? Kimisi başlêêr, kimisi dä kim taa az lafeder, ama annêêr. Ama hepsindä şkolada notaları taa ii olêr. Onnar, kim beener dili, taa çok praktika yapêr, sesleer, evdä nasıl yapêr, onda olêr taa da islää. Kim beener dili, sölediniz taa. İsteerim biraz kolaylıklar için dä lafedelim. Büün, elbetki, biz yaşêêrız Moldova devletindä, neredä halis Gagauziyada üç dil bilmeliyiz: rus dili, gagauz dili hem devlet dili, rumın dili. Ama bundan kaarä bitki vakıtlarda ana-bobalar taa çok dikkatlık vererlär başka dillerin bilmesinä dä. İngliz dili dä onnarın favoriti, deyelim, olêr. Ne kadar büün önemli, siz bir üüredici olarak, bir insan, angısı diil sade Gagauziyada, Moldova devletinin çevresindä, başka devletlerin çevrelerindä gezip görersiniz, lafedersiniz. Ne kadar büün önemli ingliz dilini bilmää, çünkü bizim musaafirimiz Nikolay bir halklararası firmasında çalışêr. Bän benim örneemdän sölärseydim, ilk iş Turţiyadan sora buraya geldiim zaman, inglizcä bilän bir adam aranıyordu iştä. Benim inglizcem var, tamam, gideyim, bakayım, nicä olacek. İnglizcä bilmeseydim, bu arada, yani, iş bulmak biraz zor olacaktı. Da. Gagauziyada. Gagauziyada. Not alêrız taa bir kerä. Gagauziyada. Gagauziyada. Onun için inglizcä şindi, bän düşünerim, ani pek önemli ve hem o kadar zor diil. Bän görerim ölä, ani dil üürenmää lääzım kolay. Lääzım zor getirmesin. Açan o uşaa çekeder zor getirmää, o artık bir zorluk gibi olêr da. No dil üürenmäk, bän dä ölä üürendim. arkadaşlar sevineräk konuşmak, o lafı bilmeersin, bu lafı bilmeersin, öbür lafı bilmeersin, ama sana söledilär, aha, sän akılında tuttun, sora yavaş-yavaş üürendin. Uşaklarlan da ölä. Dil kolay üürenmää lääzım. Zor gelersä, biraz zorluk, taa çok zorluk yapacek, ne kadar fayda. Bän ölä görerim. İlya, biraz lafettik programanın çeketmesindä dä, sordum soruşu, neredä bulêrsın bu gençleri, angıları seninnän bir türlü düşünerlär, hem nesoy sän onnarı toplêêrsın. Büün sizin çevrenizdä, İlya, Nikolay, sölediniz, taa bir üürediciniz var, ama biz bileriz, ani bundan, sizdän, üçünüzdän kaarä sizin var taa başka zanaatlarınız da. Sizin çevrenizdä bulunan insannarın kaç proţenti aşaa-yukarı inglizçä bilerlär? Çoyu biler. Çoyu biler. Gençlär artık biler. Bakılsa, şindi gençlär inglizçeyi taa çok biler, ne kadar gagauzçayı. Dooru. Bu zerä motivaţiya taa büük inglizçeyä deyni, ama ana dilimizä dä lääzım olsun bu motivaţiya. Zerä o ana dilimiz hem türk dünnäsi dä büük. Benim dostum diil çoktan, o inglizçä az biler, Evropada işlärdi, büük maşinayı götürärdi tırda. Da söledi bana, o gagauz, gagauzça biler, dedi, bän inglizçeyi taa az kullandım, ne kadar gagauzçayı. Zerä türklär pek çok Evropada kim işleer, onnarlan lafedärmiş gagauzça, pek büük yardım olmuş ona. Baalayarak gagauzçayı hem ingliz dilini, isteerim burada, İlya, sizä bir soruş sormaa. O uşaklar, angıları gelerlär ingliz dili derslerinä sizä, bu kursalara, onnar bir lafın maanasını annamarsaydılar, deyelim, suvanın, annamarsaydılar, annadarkan, ani bu suvan rus dilindä. Siz gagauzçayı kullanêrsınız mı annatmaa? Yok, taa çok rusça. Taa çok rusça. Onnarın arasında, bu uşakların arasında gagauzça annayan hem bilän uşaklar var mı? Kimisi var. Ama taa çok. Var, var, az. Ama bölä bir üç dilli bir metodika kullanêrsınız mı annatmakta, deyelim, bir lafın maanasını açıklarkana ya da bir şey annadarkana? Çünkü bän neçin sorêrım bu işi? Çünkü bän kendi praktikamda kimär sıra kullanêrım bu işi. Bän açan görerim, ani bän savaşêrım annatmaa uşaa bir şey da o annamêêr beni o dildä, angısında bän isteerim onu annatmaa. Bän savaşêrım kullanmaa o dili, angısında o isteer. Taa sık olêr gagauz dili. Ani bölä bir metodikayı siz kullanêrsınız. Kiyatlarımız masa üstündä, kartlar için lafettiniz. Büün kimseyä deyni diil saklılık, ani girersin internetä da yazarsın, ani курсы английского языка или книги английского, или как быстро, nesoy taa hızlı üürenmää ingliz dilini. Orada yazêr, çıkêr sana tıklayıp, dolu, ama çıkêr reklama, var nicä satın alasınız bu kiyadı te buna, bu kiyada görä siz var nicä 6 ayda, 1 yılda, 2 yılda üürenäsiniz ingliz dilini. Kiyatlarlan nesoy, neredän alêrsınız siz bu programayı? Bu programa sizinnän mi kuruldu, yoksa siz bunu satın aldınız da ona görä mi? Bu taraftan var mı zorluk? Yok, bu taraftan zor. Şindi pek çok kurs var. İnglizçä dünnä dili var, binnärcä metodika, kurs, kiyat. Bän aşaa-yukarı 20 yıl geeri kendim inglizçä üürendim bu kiyada görä. English for a New Life o kursun adı. Da onu Kişinövdan birkaç inglizçä üüredici yaptılar bu kursu. Kişinöv devlet, Moldova devlet universitetindä çalışannar, başka inglizçä filologlar. Da bän, var çok islää kiyatlar. Bän bu kiyadı beenerim. Neçin deyni o bölä praktik kiyat. O baalêêr gramatikayı, lafları, teksti, pek ükletmeer zor gramatika detallerinnän. Önemli işi verer gramatikada, sän artık başlarsın konuşmaa, sora yavaş-yavaş ekleer o zor işleri. Zerä çoyu başladıynan gramatikadan, present simple'da yıllarca durêr, üüredici isteer o derindän annasın, o da annayamêêr. Sän biraz annat 10 minut, uşak biraz da başla onu kullanmaa. O var çok. Herbirindä kendi stresi inglizçeylän var. Burada isteerim sormaa, ilktän başlêêrlar lafetmää da sora past simple mı kullanmaa, yoksa present hem dä past mı kullanmaa, yoksa ilkin vakıtları, zamannar geçersiniz da sora mı lafedersiniz? Nesoy kurulu bu metod? Buyurun. Bän bendän konuşacam. Turţiyaya geldiynän, neredeysä ingilizcenin 10 proţentini bilärdim. Ama konuşarak, önümdä, yani, hiç kitap olmadı. Konuşarak arkadaşlarımla, bir sürü arkadaşım vardı Afrikadan da, Avropadan da, sora arap arkadaşlarım da vardı. Her hepsini ingilizce sadece konuşarak üürendim. Sadece biraz zor ilk başında, lafı, açan bilmedim lafı, lääzımdı göstereyim ellärlä, telefondan açsa göstereyim, bilmeersin nasıl annatmaa. Nu, bir serä o lafı o bana söledi, iki serä o lafı bana söledi. Bän yavaş-yavaş kaldı. Da ondan sora biraz-biraz gramatikayı da, yani, kaldırdım. Ama gramatikadan çeketseydim, bän düşünerim, ani ingilizce üüreneceydim. Ama klasika metodu, bana kimsä şkoladan üüredicilär yaklaşıp deerlär, ani pedagogikaya görä lääzımmış ilkin gramatika, sora, beki, biz deneriz kombinaţiya yapmaa. Ani uşaan dikkatını çekmää. Almamaa havezini. İlya, programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama kısadan isteerim mutlaka taa bir soruş sorayım. Cenabiniz büüklerä deyni gagauz dili kursalarını götürersiniz. Bölä inglizçä kursalar gibi uşaklara deyni gagauz dilindä olsa, var mı düşüncelär, yoksa yoktur mu düşündüünüz bu işä? Bir fikir verdim sizä şindi. Gözäl olaceydı. Bana kalsa, artık etiştik o noktaya, açan, utanarak söleerim, ani lääzım kimsä uşakları gagauz dili yabancı dil gibi üüredelim. Başlayalım. Güç, ama bu var. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän, elbetki, şükür ederim sizä, ani buldunuz vakıt da geldiniz. Nikolaylan büün seftä tanıştım. Sanêrım, ani studiyamıza taa geleceniz, taa annadaceniz. Bu kursaların başarıları için dä, elbetki, taa geniştän lafedecez. Cenabiniz, ne isteersiniz büün gagauz cümnesinä sölemää, beki danışmaa isteersiniz? Buyurun, İlya, teklif etmää beki. Ne isteersiniz, dilemää mi, bişey adamaa mı cümnemizä? İsteerim söleyim, ani gagauz halkı iki iş yapêr bizim halkımıza unikal. Hepsi yazêr bunu. O, ani biz türküz, hem ani biz hristianız. Elbetki. Türk hristian halkı, bu bizi unikal yapêr. Şindi bän ne isteerim söleyim, ani dua ederim, hem isteerim bizim halkımızda bu da, bu da olsun kaavi. Türklük demäk, dilimizi koruyalım, kulturamızı, türlü dillär halkımız bilsin, inglizçä dä, gagauzça, türkçä, rusça, başka, rumınca, başka dillär. Akıllı olsun halkımız. Hem ikinci, ani canımızı, üreemizi, hristianlıımızı da koruyalım. O bizi insan yapêr, Allaha taa yakın yapêr. Da bu iki işi aklımızda tutalım. Eer kaybedärseydik türklüümüzü hem hristianlıımızı, gagauzluumuzu da kaybederiz. Nikolay. Bän isteerim sölemää, ani inglizçä için konuşasaydık, inglizçä ya da başka bir dil üürenmää kolay. Hem ondan korkmaa diil lääzım. Başlayın lafetmää, ondan sora başkası. Gramatika. Gramatika, gramatika da sadecä diil, yani, en önemli, yani, en lääzımlı başlamaa. Ondan sora hepsi olacek. Saa olun, saygılı musaafirlerimiz, saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün bizdä studiyamızda bulundular musaafirlär, iki genç, iniţiativli, aktiv ingliz dili üüredicisi İlya Karaseni hem Nikolay Arnaut. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan hem gelän buluşmaa GRT kanalında.